بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأفضل الصلاة وأتم التسليم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Вай дӀадолош долу жайнин цӀе Фатхьул Бари Ӏала Мухтасарил Бухари ду. Жайна яздинарг, Фатхьул Бари аьлла хӀокху Мухтасаран шархь динарг Мухьаммад Юсри ИбрахӀим ву. Хьалхара баб. كيف كان بدء الوحي. Делера хаам бос муха болабелира дуьйцу дакъа ду хӀара, إلى رسول الله, АллахӀан элчане. АллахӀан элчане Делегара хаам муха бос болабелира дуьйцу дакъа ду хӀара. Хьалхара хьадис. عن عمر بن الخطاب رضي الله عنه قال. Ӏумар ибн Хаттаба, АллахӀ реза хуьлийла цунна, дийцина: سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول. АллахӀан элчано олуш хезира шена аьлла: إنما الأعمال بالنيات. Баккъалла а Ӏамалш нигаташка хьаьжжина ю. Баккъалла а Ӏамалш нигаташка хьаьжжина ю. وإنما لكل امرئ ما نوى. Баккъалла а хӀора стагана а цо нигат диннарг хир ду. فمن كانت هجرته إلى دنيا. Ткъа шен махках валар муьлхха а цхьана дуьненан хӀуманна дуьхьа хилларг, يصيبها, ша гулдийр долчу, ша Ӏор долчу, أو امرأة ينكحها, я ша ялон йолу зудчун дуьхьа и махках ваьллехь, цо хӀижрат динехь, فهجرته إلى ما هاجر إليه, цуьнан махках валар, цуьнан хӀижрат дар ша и махках ваьллачу хӀуманна дуьхьа хир ду. Цуьнан махках валар, цуьнан хӀижрат дар и махках ваьллачу хӀуманна дуьхьа хир ду, цо хӀижрат динчу хӀуманна дуьхьа хир ду. شرح المفردات. Оцу хьадисан юккъера цхьадолчу дешнийн кхетам. يصيبها элира цо. Цуьнан маьӀна يحصل عليها, ша гулден долу, ша Ӏор долу бохург ду. ما يستفاد, оцу хьадисера схьаэцна долу пайданаш. Хьалхарниг. أهمية استحضار النية الصالحة. Даг чохь дика нигат латтар коьрта хилар гойту цо في كل عمل, массо а Ӏамалехь. أهمية, коьрта хилар гойту цу хьадисо, ладаме хилар гойту цу хьадисо, استحضار النية الصالحة, дика нигат дар, في كل عمل, массо а Ӏамалехь. ШолгӀаниг, تعظيم أمر أعمال القلوب. تعظيم, оцу хьадисехь хастор ду, даздар ду, أمر أعمال القلوب, дега Ӏамалийн гӀуллакх. تعظيم أمر أعمال القلوب, дега Ӏамалийн болх базбар ду оцу хьадисехь гойтуш. ومنها, оцу дега Ӏамалшна юкъадогӀуш, الإخلاص, нигат цӀена хилар ду. КхоалгӀаниг, оцу хьадисо гойту: لا يجوز الإقدام على عمل, Ӏамал йоло мегаш ца хилар, قبل معرفة حكمه, цуьнан хьукма довзале хьалха. لا يجوز, мегаш ца хилар гойту цу хьадисо, الإقدام бохург тӀевола, йоло, على عمل, цхьа Ӏамал, قبل معرفة حكمه, цуьнан хьукма довзале. ДоьалгӀаниг, الحذر, ларвала везаш хилар гойту цу хьадисо, من قوادح الإخلاص, ихласан эшам беш долчу хӀуманашха, ихласан новкъарло еш долчу хӀуманашха, ихлас дохош долчу хӀуманашха. قوادح бохург эшам беш долу хӀума, новкъарло еш долу хӀума, дохош долу хӀума бохург ду. الحذر, лардала дезаш хилар гойту цу хьадисо, من قوادح الإخلاص, ихлас дохош долчу хӀуманашха а, وشوائب الأعمال, Ӏамалийн сакхташха, яъни Ӏамалшна сакхт дохьуш долчу хӀуманашха. ПхоьазлагӀа, оцу хьадисо гойтуш ду: الثواب والعقاب, мел балар а, Ӏазап далар а, مرتبط بالقصد, нигатах, дагалаьцначух доьзна хилар, къастах хӀоттаделла хилар. الثواب والعقاب, мел, ял, مرتبط بالقصد, ниятах хӀоттаделла хилар гойту цо, ниятах доьзна хилар гойту цо. والحمد لله رب العالمين، وأفضل الصلاة وأتم التسليم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.